Azul fell-akent, azul fell-awen, ssarameɣ-ken yuɣ wara. Ḍemɛeɣ ad tilim bxir. Lǧemɛa tasaɛdit d tamerbuḥt. Ad kkseɣ wagi, xaṭer il sert à rien du tout. Hata qrib ad ṭṭerḍqeɣ, aql-i qrib ad ṭṭerḍqeɣ, lqecc-iw qrib ur yi-d-ṣbiḥen ara. Nniɣ-d, sagi d ass n lǧemɛa, ad awen-d-fkeɣ kra n yiwellihen. Di tazwara, ṣebḥeɣ-d ɣef yiwet, imsefliden, timseflidin, umbeɛd wayeḍnin imsefliden, timseflidin. Anda ddiɣ ad sleɣ imsefliden-iw ɛzizen, timseflidin ɛzizen. Amseflid yebɣa ad d-yini auditeur, mustamiɛ, win i d-isellen, win umi qqaren medden imsefliden, amseflid. Ok? Donc, ad ken-ǧǧeɣ, nxellikum fi hwakum, akken yeqqar win, wellah ma kurijiɣ-awen. L'essentiel, nekkini ẓriɣ amek i d-qqareɣ. Ẓriɣ amek i semman i wid i d-yettwalin. Autre chose, ruḥet ad tḥefḍem taqbaylit, umbeɛd ruḥet ad txedmem les lives. Voilà. Alors, d acu-t, d acu-t? Ad ččenčfeɣ iman-iw. Ṣṣbeḥ-agi kkreɣ-d, tellement rfiɣ, ṣebḥeɣ-d f quelques vidéos n YouTube, yerna nekk ur keččmeɣ ara ɣur-sent. D wid yellan amis, yellan d imeddukal-iw, d nutni i ten-yettpartajin, zzuzuren-ten, ur ẓriɣ ara wacu lfayda i sɛant les vidéos-nni, en tout cas, nekk ulac acu d-ḥefḍeɣ ɣur-sen. Nessen ad nseb tiɣrifin, nessen fi nella meẓẓiyit, nessen aḥeddur, assen fi meẓẓiyit, nessen d acu d yennayer deg wass n fi d-nlul. Mačči d ayen i d-yennulfan aseggas-agi. Ad rnun les fautes n teqbaylit, nekk mi ara waliɣ yiwen yettkerfis taqbaylit, yettali-d ujenniw-iw. Dɣa ruḥeɣ, ččenčfeɣ-d iman-iw. Voilà. Akkagi meqqar, acebbub-iw yedda d wudem-iw. Yesbeggen-awen-d am wakken lliɣ ass-a. Ihi, ssarameɣ-awen lǧemɛa tasaɛdit tamerbuḥt. Ncallah d asifag ara trebḥem. Wigi d-yeqqaren ulac ṣṣut, ffɣet tuɣalem-d. Yella ṣṣut neɣ ulac? Arǧu tura. Aṣḥab, yella ṣṣut neɣ ulac ṣṣut? Ma i d-yini yiwen ulac ṣṣut, cukkuɣ deg iman-iw. Aya, ay d-rrem awal qbel. Yella, igerrez ihi. Amsebrid, hala, amseflid. Amseflid i d auditeur. Mačči amsebrid, nutni qqaren-as amsebrid. Amsebrid d win i d-iɛeddan deg ubrid. D win d-yewwi ubrid. D win umi qqaren amsebrid. Amseflid d win i d-isellen. Beṣṣeḥ win d-ittwalin yesɛa isem nniḍen. Ok. Imsefliden-iw n YouTube, imsefliden-iw n Facebook. Amseflid d win d-isellen i ṛṛadyu. Win d-ittwalin yesɛa isem nniḍen. Ok? Ha-t-an ihi ad nuɣal ar wass n larebɛa, nekk ar wass n larebɛa, wass n lǧemɛa. Ay, yemma, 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 yemma. Tura tuɣaleɣ. Nniɣ-awen-d ṣṣbeḥ-agi qrib ur kcimeɣ ara di lqecc-iw. Qrib ur kcimeɣ ara di lqecc-iw. Ayɣer? Parce que aṭas ayagi-nni i helkeɣ. Daymen ttlusuɣ kan lqecc-iw n ccetwa, xaṭer ur d-wwiɣ ara lqecc n ccetwa yid-i ar dagini, parce que d anebdu. Anda i ttiliɣ dagi d anebdu. Ce qui fait wwiɣ-d lqecc n unebdu, lqecc n tefsut, iceṭṭiḍen n ccetwa, wwiɣ-d ḥaca tlata. Widak-nni tettwalim ttlusuɣ-ten kul ass ussan-agi iɛeddan, akked les pyjamas-inu. Donc, mi helkeɣ d ayen kan i ttlusuɣ. Ass-agi mi d-uɣaleɣ ɣer iceṭṭiḍen-iw ugin ad kecmen. Ça veut dire lkuruna medden irkelli yesseḍɛaf-iten, nekkini tripliyi, mačči dubliyi, rniɣ akter. Leɛca xedmeɣ-d, mačči nekk i t-id-ixedmen, ur skiddibeɣ ara, d weltma. Weltma i d-ixedmen un smoothie. Nniɣ-awen-d, cette tente, twalaḍ la tente-agi, y a pas. Oui, oui, je me suis fait une belle tente. La tente-agi-nni, ma tebɣiḍ ad tens daxel-is. Y a pas de souci. Merḥba-inem. Ma d la teinte, ur xdimeɣ ara la teinte. J'ai pas touché mes cheveux. Atah. Atah. Tid les racines. Acḥal ayagi-nni j'ai pas touché. Donc, la tente, y a pas de souci. Yasmine, j'aime ton collier. Saḥit. Un grand merci à Nna Tasaɛdit. Nna Tasaɛdit tarwa n Sɛid. C'est elle qui m'a offert le collier, les boucles et la bague. Bṣaḥ la bague meqqret, tɣelli-d, donc ur tt-xeddmeɣ ara. Ok. Donc, weltma texdem-d iḍelli. Kan ad awen-d-iniɣ, almi d iḍelli i tebded weltma f iḍarren-is, ur ttamnem ara. D'accord? C'est le Covid. Tella tehlek le rhume, la grippe. Umbeɛd, le 30 décembre, telḥeq-aɣ-d. Tuɣal ula d nettat yeṭṭef-itt le Covid. Sauvage, voilà, je suis sauvage. Oui, je suis sauvage. D ayagi bɣiɣ ad xedmeɣ i yiman-iw. Ok. Qqaren-iyi-d xdem kératine, xdem kératine, ndemmeɣ yakk i deg yiwen uɣeɣ awal. Xedmeɣ-d kératine, tura je peux plus boucler mes cheveux. Zik meqqar mi sen-xedmeɣ akkagi, mi cucfeɣ ad yebbukli weḥd-s. Tura impossible de. Ok. Alors, d acu i ruḥeɣ ad d-iniɣ? Nniɣ-d, iḍelli tekker-d Kenza, texdem-d smoothie, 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 smoothie. Mbeɛd ruḥeɣ serseɣ-t-id di Facebook. Nniɣ-awen-d win ara d-yafen d acu swayes yettwaxdam lesmoothie-agi. Ad s-fkeɣ l'accès à Radio Numidia. Ma di tmurt, ad wen-fkeɣ aseggas, parce que le prix n tmurt n useggas, c'est l'équivalence n le prix d'un mois i wid i yettɛicin di lberrani. La teinte de mes cheveux, ur ẓriɣ ara. Je ne sais pas. Les mèches, nekkini, moi, je fais confiance à ma coiffeuse. Fkeɣ aqerruy-iw, nettat tdebber i uqerru-s. L'essentiel, ha yi-tɣumm ccib, d ayagi ttqellibeɣ. D'ailleurs, ssutreɣ-as, nniɣ-as err-iyi-d la couleur naturelle inu, tenna-yi-d impossible ad m-d-rreɣ la couleur naturelle, parce que ccib ad d-itteffeɣ. Alors, ilaq une couleur ara iɣummen ccib. Nniɣ-as, ok, ata uqerruy-iw ɣur-m, ḍebber aqerruy-im, xdem-as akken i m-yehwa. La marque n shampoing, shampoing xeddmeɣ, shampoing sulfate free. Aǧǧet ad wen-d-iniɣ isem-is shampoing-inu. Oh, isem-is, mbeɛd ad wen-d-awiɣ la boîte, attan iwsawen ad wen-d-sɛeddiɣ. Voilà, sulfate free shampoo i s-xeddmeɣ, sans sulfate. D acu-t anta la marque d wagini? Shampoing-inu tura ad wen-t-id-sɛeddiɣ, ad wen-d-sekneɣ la photo-ines. Alors, isem-is la marque, mačči. Ssineɣ ara les marques, nekkini ad ruḥeɣ ɣer Walmart ad refdeɣ ad uɣaleɣ. C'est ça, nekkini qeṭṭuɣ-d i Walmart. I'm cheap, cheap, cheap. Cheap, ça veut pas dire rexseɣ. Alors, sulfate free shampoo. Image. Attan la marque shampoing-inu. Yewwi-yi direct ar Amazon. Parce que dinna i d-qeṭṭuɣ. Ad aɣeɣ deg l'internet. Atah shampoing-inu. D wagi, mais winni bleu. D'accord, isem-is la marque, ur ẓriɣ ara, ur sen-xeddmeɣ ara publicité. Le truc n Lmerruk. Isem-is, alors, Oragon, neɣ, texdem-iyi-d ccɣel, safi tura ad ruḥeɣ ad aliɣ d asawen ad t-id-awiɣ, neɣ d acu? Tpozim les questions kan. Alors, Moroccan. Ǧǧas xedmeɣ Moroccan. N Lmerruk. Shampoing-inu. Ḥemmleɣ Lmerruk. Isem-is le truc-nni. Voilà. Atah shampoing-inu. Argan Oil of Morocco. Atah la marque. Wagi shampoing-inu. Et d wagi d conditioner, voilà. C'est ça. C'est celui-là mon shampoing. Umbeɛd ad awen-t-id-ṣewwreɣ, ad awen-t-id-serseɣ deg Facebook. D'accord, semḥet-iyi, atan anzaren-iw, waqil j'ai parlé trop tôt. Liqal, nniɣ-as ḥliɣ, ferḥeɣ. Donc, d acu ad d-iniɣ? Ruḥeɣ ad d-iniɣ, voilà, l'huile d'argan. Tanemmirt a Pétale de Rose. Oui, c'est ça. Acu ad d-iniɣ? Yasmine, toujours, on pense au négatif. Triste, je ne sais pas comment je reste positive. Je suis dégoûtée tout le temps. Mbeɛd ad awen-d-iniɣ comment vous allez rester positif. Mbeɛd ad awen-d-xedmeɣ amek, parce que nekkini daɣen j'en fais partie. D'ailleurs, la page n les victimes-nni, iɣleq-iyi-tt Facebook. Yefka-yi suspension, ur zmireɣ ad xedmeɣ live, ur zmireɣ ad xedmeɣ acemma. Kahina, Kahi, s'il te plaît, pour la question que je t'ai posée concernant acu. D'accord. La douche. Y a-t-il un moment à éviter ou bien on peut se doucher quand on veut dans la journée? Mbeɛd ad nadiɣ ayen akken i s-nniɣ i Nadine iḍelli, nekkini, mi ara xedmeɣ tadwilt, ttruḥuɣ, ttnadiɣ-d ayen i ilaqen i tedwilt-nni. Ur ttdawiɣ, ur lliɣ tagezzant, ur lliɣ tacewwaft. Nekk, quand j'ai donné l'information ɣef ad tcucfem, ad txedmem le rituel, tellement aṭas i d-fkiɣ, ur cfiɣ ara fell-asen. Ok. Généralement, mi ara yeccucef yiwen, ad yeccucef ma d-yaki ṣṣbeḥ, uqbel ad thedreḍ à personne, uqbel ad twaliḍ yiwen. Ad tcucfeḍ, umbeɛd ad txedmeḍ ccɣel-im. Neɣ ad tcucfeḍ deg yiḍ, à partir de 18 heures, umbeɛd ad tkecmeḍ ɣer texxamt-im, ur theddreḍ d yiwen. Généralement, les rituels n wucaf akkagi. Mais winna-inem particulièrement, ur cfiɣ ara. Ilaq ad ɛiwdeɣ ad ruḥeɣ, ad ɛiwdeɣ ad waliɣ la vidéo inu. Xas ur d-nniɣ ara di la vidéo, mais mi ara sleɣ d acu d-nniɣ ad d-mmektiɣ. Kullec yella dagi. Tikwal qqareɣ-awen-d les commentaires, ssufuɣen-iyi leɛqel-iw, tettuɣ ayen i d-qqareɣ. Donc, ilaq ad ɛiwdeɣ ad waliɣ la vidéo n wacu le rituel i m-ilaqen kemmini, i wakken ad am-d-iniɣ melmi i ilaq ad tcucfeḍ. Tanemmirt-im. Neɣ ruḥ ɣer radionumidia.com, llan les articles. Les rituels i d-ttakeɣ llan di les articles. Ttaruɣ-ten d imagraden. Nesɛa yakk les ondes négatives. D ayagi kan i nesɛa. A Dda Muḥend, deg leɛnaya-k ur yi-tessenṭaq ara. Ok. Donc, d acu ara wen-iniɣ? Ass-agi ur d-usiɣ ad xedmeɣ, ad hedreɣ ɣef ushampoing. Ufiɣ-d iman-iw dinna. Sulfate free. Delete. Hata, hedreɣ ɣef ushampoing. Almi i ruḥent, d acu i ruḥeɣ ad d-iniɣ? F acu i d-heddreɣ? Heddreɣ-d f ass n lǧemɛa, voilà. Ass n lǧemɛa, d acu-t lǧemɛa-yagi-nni? Lǧemɛa icudd-d ɣer Vénus. Tessnem Vénus neɣ ur tessinem ara Vénus? Tella Vénus, tcudd-d ɣer waman. Daɣenni Eros, Aphrodite, Freya, neɣ Freyja, Freya. Wigini d igelliden i d-icudden ar Vénus. Les couleurs neɣ initen ara telsem ass-a. Tarantatata. Le cuivre, nnḥas. Le bleu ciel, d azegzaw am, ulac Ḥayat dagi. Qqareɣ-as azegzaw am lɛesker. Yettsemma lɛesker d izegzawen. Donc azegzaw am igenni, awerdi, lakk les couleurs i iruḥen akkagi ar nnḥas. Aqehwi, beige, voilà, crème. Tigi i d les couleurs ara telsem ass-a. Deg wayen yeɛnan d acu ara teččem, neɣ d acu ara tjemɛem deg uxxam-nwen, deg wayen yeɛnan ijeǧǧigen d wayen nniḍen, ass-agi yelha i wakken ad teččem tteffaḥ. Latay, la camomille. Lqernfel ad txedmem ass-a. Tajeǧǧigt n iris tzemrem ad tt-id-tjebdem ass-agi. Les œillets daɣenni lhan ass-a. I lebxur, a lebxur, akken yeqqar Muḥemmed Ḥilmi, ad t-yerḥem Ṛebbi. Ad tbexrem s cardamome, s lwerd, bois de santal, lakked zɛitra. D wigini i d imɣan s wacu, neɣ leɛqaqer s wacu tzemrem ad tbexrem, neɣ ad tessewwem, ad tegrem di lmakla-nwen. Venus. D acu-tt Venus? Aha kan, init-iyi-d d acu-tt Venus, ad ẓreɣ anwa i d-yettabaɛen mi ara heddreɣ. Yella daɣen zɛefran. Zɛefran, lukan ad txedmem ass-agi, yelha aṭas, aṭas, neɣ deg wass n lǧemɛa. Venus tessakay-d. D acu d-tessakay? Igamanen yeṭṭsen, neɣ les organes yeṭṭsen. Telha i tlalit, telha i la musique, telha i tuffɣa deg ugama, telha i telwit, telha i tayri, telha i tuzuft. Wid yesɛan uguren n tuzuft, irgazen d tlawin-nsen, s lqedra n bab igenwan akked Venus, ad ten-frun deg wass n lǧemɛa. Venus, i wid ur neẓri ara, d amṭiweg, c'est une planète. La planète n tayri, leḥmala. Tettwassen si zik, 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 ar les Romains, ar les Grecs. Ass-agi d ass n lbaṭaṭa, daɣenni. Tzemrem ad tessewwem lbaṭaṭa. U nnan-d, si sgelin ad ttṛaǧuɣ ad yi-d-tinim d acu-tt Venus, 268 ur tessinem ara Venus. Ah. Venus d tagellidt n tayri. Les fraises daɣen, lhan ad tent-teččem ass n lǧemɛa. Ayɣer i ntett les fraises? Si zik jamais fehmeɣ. Ma tettwalim isura di tilivizyu, ticki mlalen sin myeḥmalen, daymen setten les fraises. Ayɣer? I don't know. Ur ẓriɣ ara. Ass-agi ẓriɣ. Zik ur ẓriɣ ara. Ass-agi ẓriɣ. Voilà, Farid Fleur, merci. La déesse de l'amour, Afrique du Nord. Voilà, Vénus, c'est la déesse de l'amour. Donc, Vénus tella tḥemmel ad tečč les fraises. C'est pour ça i nsett nekkni les fraises. D lemɛanda tnuḍin i yexlan tudrin, yenɣan argaz ur nuḍin. Ok? Nwala Vénus tettett les fraises, ad nḥu ad nečč les fraises. Mebla ma neẓra acuɣer, d acu yellan, d acu ur nelli. D'accord, nettɛanad. Kra n wayen nwala di tilivizyu, ilaq ad t-nexdem. Ulamma ɣ-yawi ar ugrireb, ilaq ad t-nexdem. Tamussni s teqbaylit. Oui, c'est la déesse de l'amour. Oui, anɛam, ih. Tagellidt n tayri Vénus. Quartz, tessnem yakk d acu les quartz? Tiḥjurin-nni nxeddem di txutam, di ssnasel, di ur ẓriɣ acu. Xtiret-d ass-agi ma tesɛam tawerdit, taxatemt i yesɛan taḥjurt tawerdit, rose, tzemrem ad tt-terrem ass-a. Ayɣer? Iwakken ma twalam imdukal-nwen di berra, neɣ temlalem-d medden berra, ur ten-tessinem ara, texṣer ṭṭbiɛa-nsen, yexṣer lḥal-nsen, rfan, nnuɣnan, tzemrem s lqedra n teḥjurt-nni ad sen-d-terrem taḍsa. Ur yi-d-steqsayet ara, ur ẓriɣ ara. Ok? D wid yesselḥuyen l'univers i d-yennan akka. Nekkini xaṭini. Tzemrem, am akken i d-nniɣ sgellina, ijeǧǧigen, tzemrem ad tesɛum ijeǧǧigen. Ijeǧǧigen ara d-tjemɛem, llan les œillets. Ẓriɣ isem-is n les œillets s teqbaylit, rǧu kan ad nadiɣ. Rǧu ad seqsiɣ xali Google ma yessen les œillets s teqbaylit. Alors. Œillet en kabyle. Ur ẓriɣ ara d acu-t. En tout cas, ur d-yeffiɣ ara, yeffeɣ-iyi-d drapeau kabyle. Rwiɣ taḍsa, c'est pour ça i d-ḍsiɣ. Seqsaɣ-d ɣef les œillets en kabyle, yeffeɣ-iyi-d le drapeau. Ay, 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 telha tagi. Telha. Le corail daɣenni, ttuɣ ur t-id-fkiɣ ara sgellina. L'émeraude, wigi yakk tzemrem ad ten-txedmem. Gilous Fayḥi. Je sais que c'est la deuxième planète. Ẓriɣ belli que c'est la deuxième planète du système solaire, wagi neẓra-t. Bṣaḥ d acu-tt? Tigellidt n tayri. I wid ur neẓri ara. Teẓram belli yax Rebbi asfi ɣ-d-ixleq, tura ad ffɣeɣ cwiṭ i sujet. Rebbi asfi ɣ-d-ixleq, ixleq-aɣ-d sin, sin, sin. Ah, di sin, di sin. Nekkni di sin, Rebbi ɣ-iɛin i zzin. Ah, nekk akked kemm, kemm akked nekk, di sin. Rebbi ixleq-aɣ-d sin, sin, sin. Kul argaz yesɛa tameṭṭut-is, kul amalay yesɛa unti-ines. Tixlulin n Nnbi, les œillets. Tanemmirt-im a Wezna. Ṣaḥit. Donc, acḥal d-iniɣ? Ttuɣ acḥal d-iniɣ. Puisque ixleq-aɣ-d sin, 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 kul yiwen ixleq-as-d argaz-is, tameṭṭut-is, kul yiwet ixleq-as-d argaz-is. Tameṭṭut n Jupiter, la planète Jupiter, Yebṭer s teqbaylit. Tameṭṭut-is Juno. Juno. Nniɣ-awen-d iḍelli wen-d-ḥkiɣ ɣef Juno Moneta. Ha, mbeɛd ad s-xedmeɣ tadwilt spéciale deg la radio Numidia, mačči dagi. Deg la radio, ma xedmeɣ l'animation élaborée Nino. Tinna, mi xedmeɣ l'animation yid-wen Sonia, dinna, ad wen-d-ḥkuɣ ɣef Jupiter lakked tmeṭṭut-is Juno. I wid ur neẓri ara. Lɛeslama a Racarar. Lɛeslama. Ncallah ad teqqimeḍ dagi i lebda. Mačči azekka ad tesleḍ i lḥaǧa ur k-teɛǧib ara, ad yi-d-tregmeḍ wa trewleḍ. Les ondes positives, les ondes n tayri i d-tettawi Vénus. Ok? Am akken ma yella tettwalim zik. Ɛeslama Dora, Nadia azul. Ma yella tettwalim isura-nni n Ṛuman, ad tissinem Vénus dinna, Eros, ad ten-tissinem yakk. Azul a Baya. Traverse. Donc, nniɣ-d, mi ara txedmem quartz rose, ad tekksem l'énergie négative, wa sen-tekksem i widak ara d-temlilem di berra. Daɣen, mi ara tceɛlem ticemmuɛin, ceɛlet tacemmaɛt n lǧemɛa, uɣalet ar tcemmuɛin i t-id-heddreɣ kul ass, ad d-tafem d acu d tcemmaɛt ara tceɛlem vendredi. Neɣ tceɛlem ticemmuɛin i yettriḥin am lwerd, i yettwaxdamen am lwerd. Daɣen, mi ara teččem, nniɣ-awen-d ass-agi ilaq ad teččem les fraises. Acḥal i kilu? Acḥal i tebwaṭ? Ttnuzunt deg ubrid, deg l'autoroute ad tafem, deg umarci. Nekkini zik mi lliɣ di tmurt, 20000 i d-ttaɣeɣ ayen i ḥwaǧeɣ. 200 dinars ad d-aɣeɣ. Mačči d Ulysse i d argaz n Vénus, non. No, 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 no. Ɛeslama Nadia, j'espère teḥliḍ cwiṭ. Donc, nniɣ-d, medden setten les fraises, neɣ tessen un jus de fraise, neɣ lḥaǧa yettwaxdamen s les fraises, i wakken ad tt-fken d lehdiya, tarzeft, d ssadaqa i Vénus. Voilà. Ha-t-an d acu i yellan deg wass n lǧemɛa, u daɣenni mi ara xedmen medden ayagi-nni, sseqraben, ttemseqraben way gar-asen, u rennun-d leḥmala. Tura ad awen-d-fkeɣ kra n leɛwayed. Ncallah ad teḥluḍ, ncallah ad neḥlu yakk. Aql-i ula d nekkini yid-m. Nekk depuis le 30. Mi t-id-udreɣ ad d-tali tusut, nekk ur ḥemmleɣ ara. Nniɣ-asen, ulac les fraises maintenant. Ad m-in-ceggɛeɣ cwiṭ sya. Les françaises. Ad m-in-ceggɛeɣ cwiṭ sya-gini. Nekkni nesɛa lɛam. Ihi, tura ad awen-d-fkeɣ kra n ṭṭbayeɛ, kra n leɛwayed xeddmen-ten medden, diri-ten. Mi ara tessirdem ifassen-nwen, ur ssiridet ara di tḍebsit anda i teččam. Smoothie, smoothie-inu, tura ad awen-d-iniɣ s wacu i t-xedmeɣ. Allez, ad awen-d-iniɣ smoothie. Nniɣ-awen-d ad awen-d-fkeɣ l'accès baṭel i Radio Numidya, ur d-tufim ara la réponse. Xedmeɣ-t, enfin, d weltma i t-ixedmen, nebda-d lehdur seg llina ur t-nekfi ara. Txedm-it s lbanan. Lime. Lime, c'est le citron vert. Lakked lqareṣ normal. Awraɣ. Gingembre. Akka, skenǧbir. Tteffaḥ. Xemsa. Le chou frisé. Lkrumb-nni ikerčeččin. Tagi isem-is s teqbaylit. Arut-tt à partir d'aujourd'hui. Neɣ afet-iyi-d isem nniḍen. Mɛednus. D acu nniḍen? Ad d-ɛiwdeɣ parce que nekk tettuɣ. Aqerruy-iw kagini ad ten-id-iniɣ bien comme il faut. Anda-tt Sonia Ayt Ḥmed-nni daɣen, ad tehda. Alors, yettwaxdam s llim, lime. Yettwaxdam s lqareṣ. Yettwaxdam s pamplemousse. Isem-is pamplemousse s teqbaylit. Yettwaxdam s lbanan. Yettwaxdam s le chou frisé, am akken i d awen-d-nniɣ seg llina. Lkrumb yefrizin, ikerčeččin. Lemɛednus. Tibidas. Tament. Aman. Zrudiya. Tteffaḥ. Ticcert. Lakked skenǧbir. Voilà. Kra n wayen i d-nnan yelha, yettekkes lkuruna. Weltma tejmeɛ-it-id, terra-t ar mixeur, tserreḥ-as i jeddi-s. Voilà. Donc, 13 les ingrédients neɣ isufar i yellan dinna. I xeddmeɣ iḥeckulen. Wacu? Wac xaṣṣak? Les gris-gris, l'équipe nationale, iwakken ad terbeḥ. Donc, merci, Nina Lola. Tanemmirt a Ḥakima. Xaṭer cencwaɣ akk aqerruy-iw, cencwaɣ iman-iw, kkreɣ-d kan ruḥeɣ. Nniɣ-awen-d sserfan-iyi kra n medden, xeddmen-d les lives, heddren taqbaylit, fkan-tt i waruy. Voilà. Ṣaḥit, awa, cukkeɣ ara Nadia Babaḥ. Yeqqar-iyi-d Nurdin At Yerḥem Rebbi, c'est pas la peine ad tcennfeḍ, axaṭer ma tcennfeḍ ur tecbiḥeḍ ara. Donc, c'est pour ça i ttaḍsaɣ kul ass. Mi yella. Tura rriɣ-d ttar, kul ass reffuɣ. Ihi, nniɣ-d mi ara teččem, aha kan, jamais ad d-naf la recette-agi tewɛer. Ih, ula d l'abonnement n Radio Numidya yewɛer a Dora. Mi ara d-ttakeɣ nekkini timzizliyin, ẓriɣ d acu d-qqareɣ, acuɣer i xeddmeɣ akken. Il faut mériter le cadeau. Numéro de téléphone-inem. Mi ara yuɣaleɣ ɣer Ohio, numéro de téléphone-inu atan yekteb di le site, atan yura di la page n Radio Numidya n Facebook, mais ulac-iyi dinna. C'est le 614 993 93 973 82 68. 614 973 8268. 001 ma yella tessawlem si l'étranger. Donc, makken i d-nniɣ, azul a Nernima, lɛeslama-m. Raǧu akermus. Xemmas. Oui, nettraǧu akermus. Oui, a Raziqa, on va faire akermus. On m'a bloqué. Bloqué akken i wen-ihwa. Ad uɣaleɣ. Xaṭer ulac wi ixeddmen les j'aime. Ugaden, lukan ad xedmen j'aime, ad sen-xedmen sparadrap deg iḍudan-nsen, ad jerḥen. Medden akk ttwalin, ula d widak yessewwayen, les Américains. Tettwalim-ten neɣ ala? Ad yawi tacemmaɛt, ad yexdem yis une émission neɣ un live n 30 minutes, seg mi ara yebdu alamma yekfa, netta tacemmaɛt-nni deg ufus-is, ulac akk d acu d-yenna fell-as. Medden xeddmen-as les j'aime, ad tt-id-yeṭṭef deg mi ara yebdu. Allez, xedmet-iyi-d les cœurs, xedmet-iyi-d les j'aime, ma tebɣam ad teẓrem d acu ad nehder ɣef tcemmaɛt. Imi iwala le nombre de vues yuli, le nombre de j'aime yuli, ad sen-yini tacemmaɛt-agi, ddmet-tt, ceɛlet-tt, mbeɛd xedmet-as f, ad texsi. Ifuk le live. Yewwi-d 10 000 vues, yewwi-d 10 000 j'aime. Oui, a Nadia, mačči ḥaca yiwet la personne, mačči ḥaca yiwen umdan kan i ilaq ad yexdem j'aime. Ilaq yakk les 312-agi i yettwalin, ilaq akk ad xedmen les j'aime. Parce que d les j'aime i yettaǧǧan live, neɣ mulac ad t-gezmen. Xaṭer ma kecmen-d, nniɣ-awen-d, sɛiɣ 30 000 neɣ 40 000 neɣ ẓriɣ acḥal tesɛa la page-agi n widak i s-ixedmen j'aime, like, widak d ddubab. Ttraǧun kan ad bduɣ, ad xedmen. 300 personnes qqnen lḥenni, ha, i d-ittwalin. Les 30 000 i d-yeqqimen, keččmen ar Facebook tsinyalin. La page Ayt Dollar, ça fait cḥal? Depuis le 20 mars 2021 i tettcali di Facebook. Nexdem le signal, nexdem, nekkini signaliɣ, nniɣ-asen c'est mes propres vidéos. Ulac acu xedmen, nniɣ-asen elle m'a harcelé, ulac acu xedmen, elle me menace, ulac acu xedmen, texdem akka, texdem akka, texdem akka. Et ils n'ont rien fait. Nekk la page-inu i d-xedmeɣ inu tetti, voilà acu i d-isers Facebook. Atan d acu i d-yenna Facebook. Ay d-yeqqar, tu ne peux plus inviter personne pour aimer ta page et je peux plus faire de live. Linda yessanksiyuni-tt ssmana. Ulac Facebook. Mi ara wen-d-iniɣ carika gadra, carika gadra. Ma wen-d-iniɣ d lɛiṣaba, d lɛiṣaba. Ma wen-iniɣ ẓriɣ anwi yerẓan tura, fehmeɣ belli d lḥukuma, attan la preuve. Ḥna. Ḥcica mɛica, ṭalba mɛica. Ḥcica, amek ḥcica, ṭalba mɛica, c'est ça. Nekni ur nesɛi ara tuyat. Nekni, c'est des opposants n le système. Donc, mi ara nsinyali, ulac wi ɣ-isellen. Bṣaḥ nutni i ixeddmen yid-sen. Mi ttekkin ɣef tqeffilt, ɛebbeẓ isil. Din din. La preuve. Srusuy-awen-d acifun n la justice, la police, les formulaires yakk n la police atni ɣur-s. Ttɛemmiṛ-iten akken i s-ihwa. Atah, Facebook-agi xeddem yid-sen, nniɣ-awen-d. Donc, tacabcaqt-nni. Txeddem yid-sen. C'est pour ça, ulac acu tt-ixuṣṣen, timeddukal-iw, mes propres amis. Ssneɣ-tent mi lliɣ tamecṭuḥt. D'accord? N Iɛeẓẓugen, n Ɛzazga. Iḍelli nniɣ-as acuɣer tessusmemt ur d-tenṭiqemt ara? Nnant-iyi-d tzemreḍ-as kemmini i Rania Idri. Ala, neɣ yid-s weḥd-m ur twalaḍ ara acu s-texdem i Akli. Donc, ha-t-ah d acu i yeḍran. Ula d wid yeẓran tidet, ssusmen, ugaden ad d-neṭqen. Ugadent ad d-brunt, ugadent ad tenfun di taddart, ugaden ad sen-xedmen les problèmes. Donc, ma tḥemmlem-iyi, xedmet-iyi-d les j'aime, atan tuli ar 300 tura, imi d-jebdeɣ isem-is, twalam? D nettat i d-ikecmen s les faux comptes-ines. Nniɣ-d ihi, ilaq kul mi ara yi-d-twalim, ay d-xedmem ulawen, ay d-xedmem les j'aime, ay d-xedmem les j'aime, ay d-xedmem les j'aime. Nekk ẓriɣ tḥemmlem-iyi, ula d nekk ḥemmleɣ-ken. Merci Linda Lili. Mais Facebook ur yeẓri ara. Facebook d les robots i ixeddmen ɣur-s. Yettwali anwi i yerfan, anwi i yeḍsan, anwi i d-ixedmen ulawen. Quand c'est le signal qui domine, bye bye Sonia. Voilà. Donc, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ, aya. La pause. Twalam, ass-n fi lliɣ sɣarayeɣ, akkagi sɣarayeɣ. Akka, sɣraɣ di la Suisse, sɣraɣ des handicapés moteurs. Moteurs. La classe-inu, ttmettaten fell-as, ttḥirin melmi ad d-awḍen. D'accord? Ayɣer? Xaṭer sɣarayeɣ-ten nekkini, tessnem-iyi, nekkini d ṛṛadyu d ajenniw-iw, d ṛṛadyu i yi-izedɣen, d ṛṛadyu d Ṛebbi-w, d ṛṛadyu, ṛṛadyu. J'adore la radio. D'accord? Deg la Suisse, imi lliɣ sɣarayeɣ, je ne suis pas voyante. Twalam les étiquettes i fkan lɣaci? Mi lliɣ sɣarayeɣ, nniɣ-awen-d di la Suisse, mi ara sen-fkeɣ des projets à faire, neɣ lḥaǧa à faire, daymen ilaq ad d-sɛeddiɣ la radio daxel. Rriɣ-ten akk journaliste. Yiwen journaliste, yiwen caméraman, kul yiwen amek i t-rriɣ. On a créé, nessaweḍ le directeur n Mobylette chaque vendredi ɣef 12 ad ɣ-d-yejmeɛ di la grande salle, yakk les classes ad d-asen, i wakken ad walin les informations n la classe n Sonia. Special needs. Special needs-nni i tḥeqrem kenwi di tmurt, deg Lezzayer, xaṭer ileḥḥu ɣef fauteuil roulant, neɣ axaṭer yesqewqiw, neɣ xaṭer ur yessin ara ad yelḥu, neɣ axaṭer yettergigi. La classe-inu jemɛeɣ-tt-id akk. Kul yiwen seqsaɣ-t d acu i iḥemmel. Ayen iḥemmlen, rriɣ-t d asujet, thème. Xdem-iyi-d un reportage fell-as. Xdem-iyi-d un truc fell-as. Xdem-iyi-d akkagi fell-as. Umbeɛd, waw, jemɛeɣ-ten-id yerkulli. Win i ixeddmen la photo, ttceggiɛeɣ-t ad d-yawi les photos. Win i iḥemmlen la caméra, kul yiwen d acu i iḥemmel. Bac akkenni ad ten-id-nernu ar la société. Ana ččenčfeɣ ruḥi, d nekk i ixedmen akka. Kkreɣ-d kan ṣṣbeḥ, ruḥeɣ ččenčfeɣ iman-iw. Donc, nniɣ-d, acu d-nniɣ? Twalam, kina d-heddreɣ sujet important, medden ceɣlen-d uqerruy-iw. Sɛerqem-iyi-t. استغفر الله. طبق الله لا تردك، اليوم الجمعة إن شاء الله يصلوا عليك. هيا. D acu nniḍen? Nniɣ-awen-d les handicapés. Di Lezzayer ttwaɛezlen, ttwaḥeqren, ur sɛin ara amkan, ur sɛin ara awal, ur sɛin rien du tout. Mi nekkini asenf i d-ɣlin gar ifassen-iw, rriɣ-ten d imdanen am wiyiḍ. Mačči axaṭer tleḥḥuḍ s ufauteuil roulant, neɣ xaṭer mi ara tettmeslayeḍ ur d-teqqareḍ ara S comme il faut, neɣ ur d-teqqareḍ ara R comme il faut, neɣ tesɛiḍ un défaut de langue, neɣ tesɛiḍ lḥaǧa, tu n'as pas ta place dans la société. Donc, llan ttḥirin melmi ad d-taweḍ la matière-inu. Ayɣer? Xaṭer sɣarayeɣ-ten am akka i ken-sɣarayeɣ tura di Facebook. Mi ara heddreɣ, ḥsibeɣ ara iman-iw d taselmadt. Lliɣ sɣarayeɣ français, wid yebɣan ad ẓren. Sɣraɣ di CEM Ɛin Neɛǧa. Sfid staxren deg la chaîne 2. J'ai pas chômé. Sɣraɣ. Donc, xedmeɣ-tent akk nekkini. Ṛwiɣ lḥif. Ce qui fait, acu i d-yessawḍen heddreɣ-d ɣef lecɣal-agi-nni d'abord? Amek i d-nufi iman-iw, amek i d-ufiɣ iman-iw deg sujet-agi-nni n, voilà. Imi la wen-d-heddreɣ. Nniɣ-awen-d la façon i s-heddreɣ di les lives. Akken i heddreɣ, lukan ay ceggɛen. Yiwwas, manager-inu di Ohio State, lliɣ heddreɣ yid-s, nella nhedder, on était un groupe. Nxeddem les réunions-nneɣ nekni, réunion d'affaires. Tewweḍ-d nnuba-w ad neṭqeɣ, bdiɣ, tararara. Iḥbes-iyi-d lmanager-inu, yenna-yi-d, je ne suis pas ton invité. Xaṭer yeẓra belli sɛiɣ la radio Numidya, yesmeḥsis-as parce que iḥemmel ad isel i la musique s teqbaylit. Les collègues-inu irkelli smeḥsisen i radio Numidya. Numidya, mi tella baṭel, medden akk kecmen-d sellen. Tura mi tuɣal s idrimen, i ttɣunfan lɣaci. Donc, juste bdiɣ heddreɣ, yenna-yi-d nekkini, mačči d yiwen seg inebgawen-im. Xaṭer heddreɣ-d avec un ton journalistique. Sɛiɣ un ton inu. Voilà. Wid yessnen ssen-iyi, wid ur nessin ara reggmen-iyi. Tant pis. Ayagi kan i wakken ad awen-d-iniɣ, akkagi ttwaxdameɣ, akkagi heddreɣ partout. Alors, ad nuɣal ar tɣeṭṭen-nneɣ. Ilaq, mi ara tessirdem ifassen-nwen, ur ten-tessiridem ara di tḍebsit ideg i teččam. Parce que des fois, nettaǧǧa la vaisselle di l'évier, umbeɛd ad nelli kan robinet, ad slileɣ ifassen-iw. Parce que ttɣawaleɣ. No. Ayɣer? Parce que mi ara txedmem akkenni, idrimen ad frefren. Ur tseɛɛum ara iṣurdiyen di texriḍt-nwen. Xedmet, ur txeddmem ara, ṣeddqet-d, rḍlet-d, ad afgen, ad afgen, ad afgen. Ad txaṣṣem iṣurdiyen. Ur ilaq ara ad tjemɛem iṣurdiyen-nwen di Leqran, di lmeṣḥaf, neɣ di la Bible, xaṭer aṭas n widak i ten-itteffren dinna, qqaren-as Rebbi ur yettawi ara imakraḍen ar dagi, wa d-yas ad yaker, ur yettqellib ara di Leqran, ur t-yetttuci ara la Bible, ad yagad Rebbi. Ur yettqerrib ara ar dagi, donc tteffren iṣurdiyen-nsen din. Ad wen-iniɣ, ur tteffret ara idrimen-nwen dinna, axaṭer idrimen-nwen ad ten-yawi waḍu. Mi ara tṣeddqem i uɛeṭṭar, ur ttḍeggiret ara iṣurdiyen. Fket-asen s afus-is. Mi lliɣ di Lezzayer, ḥeḍreɣ d ayen walant wallen-iw. Tameṭṭut tḍegger-d seg ubalkun iṣurdiyen i win i yeznuzuyen lxeḍra, terna tefka-yas lxiḍ i wakken ad s-d-ixdem asaci, ad s-d-icudd lxeḍra-nni, ad tt-id-tessali si ṭṭaq ubalkun. Teḍra tagi. Ad s-tceggeɛ idrimen, ad t-id-tewwet s-yisen, ha? Umbeɛd ad d-tessali lqeḍyan-is s wemrar d asawen. Eh ben, wid i ixeddmen akkagi, wid i yettḍeggiren idrimen si ṭṭaq i warraw-is, yemma, ceggeɛ-iyi-d meṣruf-iw. Ax, Mačči ad tṣubb ad s-tawi neɣ ad d-yuɣal ad d-yali ad t-yawi. Ad s-degger seg ubalkun, ad s-degger si ṭṭaq. Ḍegger-iyi-d 10000, ḍegger-iyi-d 5000. Tella tagi neɣ ulac tagi? Awi-d ad d-aɣeɣ sandwich. Ad s-d-issiwel netta atan ukessar. Netta atan di dixième étage. Wa d-tserreḥ i yidrimen si dixième étage, iwakken ad s-d-awḍen, i mmi-s ad d-yaɣ asandwich, neɣ ad yeṭṭef lbus. Eh ben, akken i ttḍeggirem idrimen-nwen si ṭṭaq i warraw-nwen, akken ara ruḥen iṣurdiyen-nwen. Kenwi ur trebbḥem, arraw-nwen ur rebbḥen ara. Pourquoi? Parce que tḍeggrem idrimen si ṭṭaq. Ok. Daɣen, nekkni s Leqbayel, neɣ nekkni s les Algériens, ur d-qqaret ara ala xaṭer walaɣ-tt di tilivizyu, nwala-tt di les films-nneɣ, lmuselsalat-nni n Lezzayer, nwala-tt partout. Ad yili ubabat neɣ tayemmat tfeṭṭer, ad yili isett lmakla, mbeɛd ad t-yesserfu mmi-s neɣ yelli-s, ad yeḥbes lmakla, ad ikker ad s-yefk abeqqa, ad s-yefk iṣerṣir. Akka. Eh ben, le fait que tḥebsem učči iwakken ad tewtem mmi-twen neɣ yelli-twen, ad truḥem ad texlum à vie. Kkset d acu txeddmem ara. Ulac rrbeḥ. Ulac. Ulac d acu ara ken-id-yasen si rrbeḥ. Tebɣam ad tewtem arraw-nwen? D'abord, nekkini, je suis contre. Win ara yewten arraw-is, ur nettṛebbi ara dderya s tyita. Maca ma tebɣam ad tt-txedmem, tzemrem ad ten-tewtem uqbel ad teqqimem ar ṭṭabla, neɣ mi tekfam lmakla. Bac ad iliɣ setteɣ nekkini, beɛd ad ḥebseɣ, ad serseɣ taferciṭ-iw neɣ tajɣelt-iw, ad kkreɣ ad debzeɣ jeddi-s. Atan Rebbi akken ixelleṣ à vie. Ulac. Tagi tamezwarut. Tis snat, ur ilaq ara, ur ilaq ara, ur ilaq ara ad tḍeggrem iceṭṭiḍen-nwen ɣef les fauteuils, ɣef ikersiwen, neɣ ad ten-tfesrem ɣef ṭṭaq. Ṭṭaq, twalam nnob-nni n ṭṭaq? Ṭṭaq, neɣ deffir tewwurt, neɣ ad ten-tɛellqem ɣef tewwurt. Ur ilaq ara ad txedmem akkenni, axaṭer ijenniwen lakked ccwaṭen, ixzi-ten inɛel-iten, dinna i gganen. Dinna i gganen. Donc, ma tɛellqeḍ lvista-k ɣef tewwurt neɣ atriku ɣef ufauteuil, mi tekkreḍ ṣṣbeḥ ad telseḍ, aql-ikem telsiḍ cciṭan-nni, ujenniw-nni atan zedɣen-ken. D'accord? Daɣenni, jamais ad tḥesbem iṣurdiyen-nwen ɣef wusu, neɣ ad teǧǧem iṣurdiyen-nwen ɣef wusu. Waqila tagi d ssebba i yexlan nekkini. Waqila, axaṭer nekk tagi xedmeɣ-tt aṭas. Zik nniɣ-awen-d, sɛiɣ iṣurdiyen almi d-sawalen di Columbus: "A Sonia, ɣleq apporte-monnaie-inem, axaṭer medden atan ttasen-d ɣer ɣur-m, rran-kem d tamdakelt, juste parce que tettṣerrifeḍ fell-asen, tettaɣeḍ-asen-d wihin tihin." Uɣaleɣ ḥettbeɣ iṣurdiyen, tamara i yerran akkenni. Ad sen-t-ḥesbeɣ i wakken ad ẓreɣ est-ce que c'est bon, ad kfun, i wakken ad ten-fkeɣ ɣer wanda i ilaq ad ruḥen neɣ xuṣṣen ad sen-d-rnuɣ. Deg wass-n fi serseɣ iṣurdiyen-iw ɣef umeṭreḥ, ur ufiɣ iman-iw. Je ne savais pas nekkini belli d iṣurdiyen i ixedmen akken, ass-agi ẓriɣ belli mi ara tḥesbem iṣurdiyen-nwen ɣef umeṭreḥ, neɣ mi ara ten-tsersem ɣef umeṭreḥ, ad ruḥen, Yettbaxxru, ils vont s'évaporer. Ad kecmen sya, ad ffɣen sya. Yiwet tɣawsa nniḍen, nxeddem-itt akk, nekk yiwet xeddmeɣ-tt. Jamais ad tsersem sac, purse, sac, aqrab, di lqaɛa. Neɣ porte-monnaie di lqaɛa. Ma d-nekcem si lxedma neɛya, ad kkreɣ kan, ad kecmeɣ kan, ad serseɣ ṣṣak-iw. Ma terreɣ deg uplakar, di lqaɛa i t-srusuɣ. Win yebɣan ad yerbeḥ, ilaq-as ad iɛelleq ṣṣak-is. Ur ilaq ara ad tserseḍ ṣṣak di lqaɛa. Neɣ ad tḍeggreḍ aportefeuille neɣ aporte-monnaie, axaṭer yebɣa ad d-yini ur s-tgiḍ ara ccan. Ilaq ad teẓrem belli le portefeuille, le porte-monnaie, le sac, kra n wanda i tettarram iṣurdiyen-nwen, ilaq ad s-tgem leqrar. Ilaq ad tḥerzem, ilaq ad tjemɛem, ilaq ad s-tinim belli tḥemmlem-t. Ad s-tesbeggnem belli tgam-as ccan. Xaṭer ma tḍeggreḍ, ula d netta ad k-iḍegger. Donc, sya d tasawent, ilaq ad truḥem ad tettɛelliqem lqecc-nwen anda i ilaq. Ṣṣikan-nwen, plus jamais. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi, ufiɣ-d ṣṣak-iw. Serseɣ sufella tbalizt. Voilà. Ha-t-ani. Voilà. D'accord? Ha-t-an d acu i ilaq, d acu ara txedmem. One more thing. Ttuɣ-tt. Wid yessusufen di les toilettes. Wid i ixeddmen cure-dent i tuɣmas-nsen, mbeɛd ad ssufɣen di les toilettes. Teẓram belli mi ara tessusfem daxel les toilettes, ad tuɣalem ulac wara wen-d-islen. Ulac. Am win iheddren i lḥiḍ. Neqqar-as am win iheddren i lḥiḍ. Heddreɣ ur yi-d-smeḥsisen ara, heddreɣ ur yi-d-ttaɣen ara awal, heddreɣ akka, heddreɣ akka. Eh ben, d acu ssebba n wayagi? D isusfan i tessusufem daxel les cuvettes, les toilettes. Daxel ubduz. Ça va? Surfet-iyi. Donc, sya d tasawent, ur ilaq ara ad txedmem ayagi. Safag-a, ad k-issifgen. Neɣ ad kem-issifgen. Aya, bloc. Bloc. Voilà. Donc, amek ara nexdem pour annuler tout ça? Il faut faire un bain de purification. Ilaq ad tcucfem. Iwakken ad teḥlum. L'armoire d amkan-nsen, nniɣ-d les fauteuils, nniɣ-d, isem-is winna tura, les chaises, ikursiwen. Nniɣ-d akka ɣef mnar n tewwurt. Ta tagi d tawwurt. Wwiɣ-d ajilu-inu ad t-lseɣ, akka iqerḥ-iyi usemmiḍ, mais ça va. Nniɣ-awen-d smoothie n Kenza, isker-iyi-d ass-agi am uɛudiw. Bon, let's say wagi, tagi d tawwurt. Ad s-tɛellqem lvista, ha-t-ah. Ad s-tɛellqem lvista akkagi ɣef tewwurt. Iceṭṭiḍen-nwen yakk ɣef tewwurt. Ah? Ɣef yiri, ay iri n tewwurt. Comme ça. Non. Ad tḍeggrem wagi akkagi ɣef ufauteuil. Non. Ilaq kul ḥaǧa ad tesɛu amkan-is. Tesɛa amkan-is for reason. Mačči tesɛa amkan-is kan akka. Voilà. Ma tennumem tettceggiɛem i warraw-nwen aya userdin. Ax, 10000, sali-yi-d rṭel. Ilaq ad teḥbes ṭṭbiɛa-yagi. Parce que d iṣurdiyen i tettḍeggirem seg ubalkun, d widak i ken-yexlan. Ur ttuɣalet ara tceggɛem idrimen syin. Idrimen, idrimen, idrimen. Yecna fell-asen Sliman Ɛazem, cnan. Wellah, alamma qelbeɣ-d anwa i yecnan akk ɣef iṣurdiyen, xaṭer sɛiɣ nekk Gradient Numidia, sɛiɣ yakk la liste. Qasi Abǧawi yecna ɣef idrimen. Alors, iṣurdiyen. Iṣurdiyen. Voilà. Yella Sliman Ɛazem, yella Qasi Abǧawi, yella Buǧemɛa Agraw, yella Saɛid Yusef. Anwa da, voilà. Anwa wagini? Tella Ayt Farida. Wi sɛan adrim ad isafer. Ta-ra-ra-ra-ra-ra. Donc, ha-t-an ihi d acu ara d-nini, u tigi d tisebbiwin i ken-yeǧǧan texlam. Ilaq ad tcucfem, ilaq ad truḥem ad txedmem rituel de purification i wakken ad awen-yekkes uneɛraḍ neɣ ameɛraḍ neɣ aɛerruḍ neɣ amek i s-tessawalem, kul yiwen amek i s-yessawal. La poisse, voilà, nneḥs, lkeḥs. Bac akken ad trebḥem. Ha-t-an ihi. Tanemmirt. Ula d nekkini, a Iman Lamya Liman. Ad sen-ḥesbeɣ iṣurdiyen-iw ɣef umeṭreḥ. Ass-nni yeffeɣ rrbeḥ deg uxxam-iw. Voilà. Tura ilaq-aɣ ad nexdem rituel purification. Sawleɣ-as i Zinu leɛca, nniɣ-as a Zin. Yenna-d what? Nniɣ-as A B C D. Yenna-d ok. Mi d-tusiḍ ad tt-nexdem. Hata. Mmi di Marikan yeččur d iḥeckulen. C'est pour ça ḥareɣ ad kecmeɣ s axxam-iw. Iwakken ad t-dawiɣ. Voilà, nekk ad t-dawiɣ dagi. U ɛemmti-s ad t-dawi di tmurt. Akka, iwakken ad d-yuɣal mmi ɣer leɛqel-is. Parce que nniɣ-awen-d yumayna belli k-yehlek. Les analyses-nni yexdem ffɣen-d belli kullec normal di le système-ines. D acu ihi i yehlek? Yehlek lehlak-nni nniḍen. Eba, tura ad ten-ndawi akken. Widak i s-ixedmen iḥeckulen, awer afen ass amellal. Voilà. Aql-i nniɣ-awen-d. Donc, tura, imi yexdem yakk les analyses-ines, ṭṭbib-ines, donc c'est bon, ce n'est pas un cancer. C'est bon. Imi neẓra belli mačči d lkanser i yesɛa, tura ad ẓreɣ d acu ara xedmeɣ, amek ara dawiɣ mmi. Yugi ad yezweǧ, yugi ad yexdem, yettaxer-d si l'université, yugi ad yuɣal ad iɣer. Ass kamel d iḍes, ass kamel d aqerruy-is, ass kamel yettcercur d idammen. Lɛeslama-m a Lwiza. Mais ulac. Ulac acu s-d-ufan les médecins. Ça veut dire quoi? Tura ad lhuɣ yid-s, ncallah, mi ara yuɣaleɣ syagi, ad ruḥeɣ ad dawiɣ mmi. Bloc. Yecfeɛ-awen tazmert-nwen, tanemmirt-nwen irkelli, akken ma tellam. Mais juste pour vous dire belli que ça existe. Wara s-ixedmen iḥeckulen i uqcic di Marikan. Haya tura. Ur zmireɣ ara ad ẓreɣ, nekk mačči cewwafa. Je ne suis pas voyante. Tidak i d-yennan, je vais payer l'abonnement bac ad waliɣ les rituels. Umbeɛd, llant kra deg mi xellṣent l'abonnement n Radio Numidia, kul ass d asiwel ar Messenger. Efk-iyi-d la recette n zzher, efk-iyi-d la recette n zzwaǧ, efk-iyi-d la recette n mmi akka, efk-iyi-d la recette yelli akka. Ur txellṣem ara l'abonnement iwakken ad wen-d-ttakeɣ les rituels. Txellṣem-d l'abonnement bac kan ad teslem i Radio Numidia. Ad teslem i la Radio Numidia. Tugim ad teslem la radio, tant pis. Les rituels, il faut les acheter. Ulac wa iruḥen ad d-yaɣ ddwa uqerru baṭel. Anda yella tura? Anda truḥ radio-nni-inu? Ay, ma yemma. Iḍelli mi tesserfa l'équipe nationale, walaɣ-ten ulac acu xeddmen deg unnar, kecmeɣ radio ad xedmeɣ. Sdigutin-iyi. Nniɣ-as rǧu meqqar ad d-lliɣ l'antenne ad d-kkseɣ urfan-iw dinna. Acu d-yettɛeddin? Farid Fragi. Tewɛer temɛict di Fransa. Tagi d tadwilt i la xeddmeɣ ɣef Fransa. Tewɛer temɛict di Fransa. Attan Radio Numidia. Ma txellṣem l'abonnement n Radio Numidia, il faut rentrer pour écouter. Mačči ad d-tasem ar Messenger i wakken ad iyi-d-tinim: "Allô, efk-iyi-d le rituel." Ttakeɣ ara les rituels baṭel. Hawlik. Allez prendre sajda, il va faire la prière. Tu es vieille, la mort existe. Lukan truḥ tdebber ɛla qmeǧtek mačči xir? Ah? Je suis vieille, je suis jeune. Ccah yehwa-yi, fi ɛemri 90 sna. D'accord? Et je vais vivre jusqu'à la dernière seconde de ma vie. Je vais profiter jusqu'à la dernière seconde. Wenhar nmut, awit-d iḍebbalen. Ǧib li zzernaǧiya, d'accord? Voilà. Ruḥ debber ɛla qmeǧtek fi ǧiha uxra. Aya, vas-y, ṭebbeg. Bloc. Ok, ad rewleɣ uqbel ad serrḥeɣ i leɛǧeb, ok. Ttḥadaret iman-nwen, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Win yesɛan ẓrudiya, ad tt-id-iheggi, wa i d-itbeɛ la page n Sonia Ayt Ḥmed, ad awen-d-mleɣ d acu ara txedmem yis. Ok? La page Sonia Ayt Ḥmed neɣ TikTok? TikTok-agi mazal ur ssineɣ ara amek i tt-sexdamen. Terẓam-iyi aqerruy-iw, xedmet TikTok, xedmet TikTok. Xedmeɣ-t-id, wellah ma ẓriɣ amek i yettḥerrik. Ur ssineɣ ara yakk, yerna les vidéos-ines maximum 3 minutes. Acu xedmeɣ s 3 minutes nekkini? Acu xedmeɣ? Nekk d tissirt n lehdur. Ma ur hdireɣ ara 2 swayeɛ yakk, je suis pas bien. Tanemmirt-nwen ihi, ttḥadaret akk iman-nwen. D wagi la wen-qqareɣ, mi ara twalim arraw-nwen helken, neɣ beddlen, ṭṭbiɛa-nsen tbeddel, mačči akken i llan i yuɣalen, ruḥet ad ten-tdawim. D aya. Ruḥet heggit-iyi-d ẓrudiya, tuɣalem-d, ad nemlil deg la page n Sonia Ayt Ḥmed. Ar tufat!